وطيب يا أيها القلب المعنى. Menjadikan hati yang bersih, atau dalam istilah Al-Quran disebut dengan qalbun salim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudariku, hafizakumullah. Mari segenap umat Islam, pecinta-pecinta ilmu Nabi Muhammad SAW, untuk mengikuti kajian kami Risalatul Ma'awanah yang ada di Masjid Besar Gondang Legi ini pada Jumat malam Sabtu ba'dal maghrib. Mudah-mudahan kita semuanya dipanjangkan umur oleh Allah, diberkahi karena Nabi Muhammad SAW. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Wa alaika bil iktsari minad du'ai wal istighfari li nafsika wa li walidaika wa qarabatika wa ashabika khususon wa lisairil mu'minin wa lisairil muslimina umuman. Walaika lan iku wajib ing atase sira bil iktsari kelawan ngakeh-ngakehake minat du'ai nyatane saking donga wal istighfar lan penyuwun pangapura li nafsika kaduwe awake sira wali walidaika lan kaduwe wong tuwa lorone sira wa qarabatika lan kaduwe bala krawa sira wa ashabika lan pira-pira kancane sira khususon lebih khususe kelawan khusus walisairil muslimin lan kaduwe sekarine wong-wong kang padha Islam kabeh umuman kelawan umum. Fa inna du'a al muslimi li akhihi bi dhahril ghaibi mustajabun. Fa inna mongko setuhune doa al muslimi dungane wong kang Islam li akhihi kaduwe sedulure wong Islam bi dhahril ghaibi kang ana ing adone wong mustajabun iku mustajab. Wa qala alaihi salatu wassalam, dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da'watani laisa bainahuma wa bainallahi hijabun. Utawi loro donga laisa ora ana bainahuma ing antarane loro donga wa bainallahi lan ing antarane Allah hijabun apa aling-aling tutup-tutup. Dakwatul mazlumi siji dungane wong kang den aniaya wa dakwatul muslimi li akhihi bi dhahril ghaibi lan dungane wong kang Islam li akhihi maring sedulure bi dhahril ghaibi kang ana ing adone wong. Wa qala alaihi salatu wassalam, dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza da'al muslimu li akhihi idza nalikani da'an donga al muslimu sapa wong Islam li akhihi kanggo kaduwe sedulure, maksudnya padha islami, bidhahril ghaibi kang ana ing adone wong. Qalal malaku, moga ngucap sapa malaikat, amin,
muga-muga dikabulake walakalan iku kaduwe sira bimithlihi utawi kelawan umpamane donga. Hadirin hadirah hafizakumullah, pada pengajian pekan yang lalu sampun dipun sampaikan tentang manfaat doa, manfaat istighfar, di mana doa dan istighfar itu untuk mendoakan, untuk memintakan ampun yang pertama linafsika, bagi diri kula kalan panjenengan. Ndongakno awake dhewe, njalukno sepuro awake dhewe. Boten cukup niku para rawuh, wali daika lan kudu ndongakno wong tuwa loro. Njalukno sepuro tiang sepah kekali. Kalau winginane sampun dipun sebat manfaatipun. Lajeng ingkang nomor 3 wa qarabatika, bolo krawohe sira, mendoakan kerabat, jalukno sepuro bolo-bolo. Wa ashabika, sing nomor 1, jalukno sepuro kanca-kancane sira. Sing nomor gangsal walisa iril muslimin, jalukna sepuro sedanten sedaya tiyang Islam. Yang pertama untuk diri kita sampun kita bahas. Untuk kedua orang tua sedikit banyak sampun kita bahas. Nah, untuk yang ketiga sekarang dan keempat dan insya Allah yang kelima, wa qarabatika, jalukno sepuro dungakno bolo krawa. Nedekaken sepunten bolo krawa, memintakan, mendoakan kerabat, itu adalah bagian dari silaturrahim. Silaturrahim, karena menurut pandangan para ulama yang dinamakan silaturrahim, silah itu adalah menyambung, rahim itu kekerabatan. Istilah yang kita kenal hari ini adalah silaturrahmi. Sak temene rahmi niku sing bener rahim. Silaturrahim sanes silaturrahmi. Silah itu menyambung, ar-rahim itu persaudaraan, kekerabatan. Tetes kula jenengan para rawuh gada kerabat, gada bolo yang itu masih ada hubungan darah, iku sampun dipun tetepaken dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah sampun mentakdirkan kita memiliki beberapa kerabat, memiliki beberapa ikatan darah dengan yang lain. Nah, di situ dianjurkan oleh Nabi untuk disambung. Nah, cara penyambungannya bagaimana? Nyambungin niku wonten kalih. Carane nyambung bolo
itu dengan dua cara. Cara yang pertama, kita mendatangi mereka secara fisik, dugi tentempate, nyambangi silaturahim, mendekati, memberi sedikit hadiah, mung takok kabar, niku masuk pada kategori silah yang pertama. Nah, silah yang kedua atau nyambung, coro nyambung sing nomor loro niku kelawan doa. Sanajan mboten kepanggih tapi ndongaaken. Meskipun tidak ketemu tapi kita memintakan ampun. Jalukno sepuro, jalukno hidayah. Niku namine silah atau sambungan yang kedua. Terus ketika kita dungakno bolo diniati silaturahim niku sampun sesuai kelawan nopo ingkang kita niataken. Dicatat karo Gusti Allah padha karo silaturahim. Apalagi dalam kondisi yang seperti saat ini ya. Saat ini kok zaman ini walik ya Allah. Zaman biyen yang dikuatkan iman, sekarang yang dikuatkan imun. Kalau dulu kita cuci tangan ketika mau makan, sekarang cuci tangan tapi tidak ada makanan. Biyen salaman gogrokno dosa, saiki salaman wedi. Biyen ada orang bersin wahing, alhamdulillah. Sakniki ana wong wahing kabur kabeh. Iso minggir-minggir kabeh lek ana wong wahing. Jaman biyen, jaman singen. Nuwun sewu tahun 25. Grebekan PKI kabeh nang jero masjid. Lah sakniki masjide kaya kate ditutup. Ya Allah, niki tondo-tondo kiamat. Yang dulu katakan yang Nabi pernah disampaikan oleh Rasulullah di akhir zaman itu, yang dulunya kemungkaran akan dipaksakan untuk menjadi kebaikan, yang kebaikan dipaksakan untuk menjadi kemungkaran. Tutuk zamane para rawuh. Estu ngeten-ngeten iki sampun disebat, sudah disampaikan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka daripada itu orang-orang yang suka mentelaah dawuhe Kanjeng Nabi, orang-orang yang suka mentelaah ilmu-ilmune Kanjeng Nabi, hari ini bukan semakin tipis imannya, tapi akan semakin menguat imannya. Sebab tidak ada satu helai rambut pun yang meleset dari apa yang disampaikan oleh Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boten enten. Sedanten niku pas persis dengan apa yang sudah disampaikan oleh Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho ngeten-ngeten lek kula jenengan menelaah hadis dawuh ning Kanjeng Nabi niku akan semakin yakin bahwa Rasulullah itu benar-benar rasul utusannya Kanjeng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Benar-benar yakin bahwa Allah itu ada. Antal haqqu wa wa'dukal haqqu. Anta haqqun wa wa'dukal haqqu.
Allah engkau itu ada, janji-janjimu itu terrealisasi dan pasti ada. Iku kangge tiyang sing ahli maca hadis-hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau ingkang mireng-mirengaken dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepingin oleh ganjaran silaturahim sampean dongaaken senajana dereng kepanggi. Wa ashabika, dongaaken kanca-kanca, pintakan doa, doakan teman-teman kita. Lu ngeten-ngeten niki para hadirin, yang sering kali melaksanakan adalah orang-orang baik. Yang kerap kali melakukan ini adalah orang-orang yang berilmu, yang banyak mengamalkan apa yang disampaikan oleh Habib Abdullah bin Alawil Haddad adalah orang-orang yang dititipin dening Gusti Allah ilmu lan amal. Para kiai, para ulama ingkang saaken dumateng umate, ingkang saaken dumateng jamaahe, niku mesti ndongaaken bala krawa jamaah derek konco niku mesti. Tidak mungkin mereka itu akan mung ndongakno awake dhewe mboten kinten. Sebab ngertos ndongakno tiyang niku akan mendapatkan keberkahan tersendiri. Iki untung-untungnya lek jenengan para hadirin hadirah gadah kanca ingkang sae. Itu sebabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan aksiru minal ikhwan. Perbanyak kamu itu memiliki teman-teman yang baik, yang layaknya seperti saudara. Fa inna lahum syafa'atun yaumal qiyamah. Bagi kalian teman-teman yang baik, kanca-kanca sing apik iku besok saged nulungi wonten ing akhirat. Selektiflah di dalam mencari teman. Sing hati-hati golek kanca. Usahakan kita mencari teman itu yang baik. Iso ngejak sampean cedek karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Makanya dawuhnya Abu Yazid Muhammad itu sebaik-baiknya orang lek kepingin gak kesasar zaman akhir kados ngeten iki sampean kudu gadah murabbi, punya guru spiritual. Duwe guru sing iso diajak musyawarah para rawuh. Sebagaimana sahabat Rasulullah kepada Kanjeng Nabi sedikit-sedikit musyawarah sama Rasul. Yang dimusyawarahkan bukan hanya masalah urusan akhirat, tapi sampai urusan pribadi. Niku Kanjeng Nabi nampa musyawarah para Sayyidina Ali karamallahu wajhah, putra menantune Kanjeng Nabi niku senajana mantu nang maratuwa niku tetep piyambakipun musyawarah. Biasanya lek maratuwa mbek mantu iku kan ya napa ngoten ya. Isin-isinan ngoten. Nyopo sedina gurung mesti kan ngoten. Jadi ku Sayyidina Ali tasih musyawarah dengan Kanjeng Nabi urusan pribadi beliau. Tapi karena ini urusan yang sangat pribadi, akhirnya panjenenganipun Sayyidina Ali meminta tolong sama orang lain.
tolong sampean sampai nonang Kanjeng Nabi, aku iku duwe masalah kaya ngene. Nuwun sewu, yang dipermasalahkan pada waktu itu di dalam kitab Bulughul Maram disampaikan Sayyidina Ali menika mengalami napa istilahnya, seringkali keluar air madhi, iku di bab hukum fikih ampun dipun sebataken. Nah, Sayyidina Ali itu ingin tanya bagaimana hukumnya air madhi yang keluar dari nuwun sewu kemaluan itu. Nah, singkat ditakon nang Kanjeng Nabi langsung sungkan. Akhirnya ngengken salah satu konco derek seperjuangan beliau sesama sahabat-sahabatnya Nabi, tanglet tolong sampean takokno iki. Datang orang ini kepada Kanjeng Nabi menanyakan itu. Ya subhanallah, Kanjeng Nabi meskipun yang tanya itu orang lain, tapi Kanjeng Nabi tahu siapa yang tanya. Tahu kalau putra menantunya yang tanya, Ali ya sing takon. Akhirnya oleh Kanjeng Nabi jawab salah satunya bahwa hukum keluar madhi itu sama dengan hukumnya baul, air kencing, membatalkan wudu, juga menajiskan, menjadikan najis pakaian yang terkena air madhi itu, tapi tidak wajib untuk mandi besar. Begitu pula dengan sahabat-sahabat Kanjeng Nabi yang lain, musyawarah. Ketika kita ingin hidup kita tidak melenceng, hidup kita ada yang bimbing, kula jenengan kedah nggak ada murabi. Sebab kalau kita punya guru spiritual, kita punya guru yang bisa membimbing kita, nanti kita akan diajari hal-hal yang tidak diajarkan di majelis taklim. Ya ono salah ya ditegur, diberi solusi. Nah, daripada kula jenengan gak ada konco tapi koncone enggak jelas, konco niku lek mboten beriman banget nggih ndrawasi para rawuh. Duwe konco kathah tapi mboten gak ada iman, ngedeni. Mboten enten manfaate. Sebab konco sing sae niku ketika kita lalai dikandani, ketika kita benar didukung, ketika kita mendapatkan nikmat tumut remen, ketika kita mendapatkan kesusahan melok ngerasakno susahe. Ayo sampean golek wong sing kaya ngene. Zaman sakniki sing kathah niku lek ana kanca susah seneng, lek ana kanca seneng senep lara weteng. Iku sing kathah. Tapi tidak bagi orang-orang yang ahli takwa. Kula njenengan duwe kanca ahli takwa, kula njenengan gak ada teman yang wedi nang Gusti Allah, maka kita akan mendapatkan banyak hikmah, banyak manfaat, lebih-lebih ketika kita memiliki murabi, guru spiritual, khususnya di zaman-zaman ingkang kados ngeten iki. Mencari guru spiritual yang benar-benar mumpuni di dalam keilmuannya, kebersihan hatinya, dedikasi perjuangannya di jalan Allah Subhanahu wa taala, sampeyan pilih.
Sambung lek tirose Imam Syafi'i ketika kita mendapatkan orang yang seperti itu, jangan dilepas, karena itulah yang mengantarkan Anda masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Dungano konco khususon secara khusus walisa iril muslimina umuman lan dungaaken wong-wong Islam secara umum. Ojo mung ndongakno awake dhewe, jangan hanya mendoakan dirinya sendiri, tapi doakan orang-orang yang sama-sama beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab napa para rawuh tujuane siji. Wong Islam niku wong padha-padha Islami, wong padha-padha imane niku sak temene kali jenengan sami tujuane napa? Kepingin mlebu swarga, ya kepingin pikantuk ridane Gusti Allah. Cuma cara jalannya beda-beda. Kabeh kepingin mlebu swarga, kabeh kepingin oleh rahmati Allah, cuma pangkate beda-beda. Lah pangkat itu jangan dilihat, pangkat sosial, pangkat duniawi itu cuma titipan yang suatu saat nanti akan kita kembalikan atau diambil oleh Allah. Sing duwe ilmu, ya, berjuanglah dengan ilmunya. Yang punya harta, berjuanglah dengan hartanya. Yang punya pikiran, berjuanglah dengan pemikirannya. Yang punya kekuatan, berjuanglah dengan kekuatannya. Yang saged ibadah, berjuanglah dengan ibadahnya. Boten kedah kula jenengan itu sama modelnya dengan orang lain. Karena kalau kita memaksakan untuk sama dengan orang lain, ini melenceng dari tujuan awal. Aku kudu gak padha karo iku. Engko sing diuber mung tujuane tok, sing diuber mung padhane tok, tapi tujuane hilang. Ditungaaken walisa iril muslimin umuman. Ndongakno wong padha Islam. Lah ndongaaken tiyang sami Islami itu termasuk barometer keimanan. Dongakno wong Islam iku tandane iman. Mendoakan orang sesama kaum muslimin dimanapun berada itu adalah tanda keimanan dan tanda sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai Kanjeng Nabi niku nate dawuh ngeten, "Malam yahtam bi amril muslimin falaisa minna wa fi riwayatin falaisa minhum." Siapapun yang tidak peduli dengan urusan kaum Islam, sehingga mementingkan kaum Islam, yang tidak memikirkan apa yang dipikirkan oleh kaum muslimin, itu hakikatnya bukan dari golonganku. Sampai Kanjeng Nabi sanjang, "Uduk golonganku wong sing urip sak karepe dhewe iku." Bukan golonganku orang yang suka hidup asal aku senang, asalkan keluargaku penak, asalkan aku ora kena penyakit, soal liyane bah. Apa yang sekarang dipikirkan umat? Umat sakniki tempundi-pundi dalam kondisi kenging musibah ageng para rawuh. Musibah besar yang saat ini dirasakan oleh umat Islam. Salah satunya adalah mautul harot, kematian mendadak.
Dan kata Kanjeng Nabi, kematian mendadak itu adalah tanda-tanda akan segera datangnya hari kiamat. Terus tondone kiamat itu para rawuh, para hadirin, banyaknya orang meninggal mendadak. Tahun ini nyampe berapa ulama yang meninggal? Mulai dari pandemi, kira-kira tidak kurang dari 500 sekian. Ada yang mengatakan sudah masuk ke 600. Selama 2 tahun sudah 600 orang baik meninggal dunia. Belum lagi yang umat Islam. Niki tiang-tiang saya ini, tiang ahli ibadah, pemilik ma'had pesantren, ahli zikir, penceramah, ulama, ustadz, habaib, tukang tungakno, umat niku kali Gusti Allah wis dicabut siji-siji para rawuh. Inilah yang dikatakan dengan mautul harad, mati tanpa sebab, mati mendadak, del. Allah. Lho ngeten-ngeten niku kula jenengan kedah prihatin, turut merasakan penyakit yang disampaikan dengan penyakit Covid menika. Niki yang banyak kena nggih umat Islam. Sudah sewajarnya kula ndongaaken kalian jenengan itu tiang Islam. Allahumma adfa'annal bala wal waba wal fitan wal zalazila wal mihan ma dhahara wa ma batan am baladina hadza khassah wa sa'iri biladil muslimina amatan ya rabbal alamin. Dongakno wong Islam niku nambahi iman. Dongakno wong Islam itu sama dengan dirinya mendaftarkan diri sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ciri de umat Nabi Muhammad itu seneng ndongakno wong podo Islami. Di sini sampai dikatakan oleh Kanjeng Nabi, fa inna du'a al muslim li akhihi bi dhahril ghaibi mustajabun. Sak temene ndongakno wong Islam li dhahril li akhihi kang podo-podo Islami bidhahril ghaibi kang ana ing adone jenengan ndongaaken dulur bala sing Islam ten Papua, bawa bala sing ten Saudi, wong podo Islami ingkang wonten Kalimantan. Niku napa? Mustajabun, termasuk donga sing diterima karo Gusti Allah. Hadis lagi yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi, dakwatani laisa bainahuma wa bainallah hijab. Ada dua doa, ada dua penyuwun, ada dua munajat yang sama sekali tidak akan ditolak oleh Allah. Satu doanya siapa? Dakwatul madlum, doanya orang yang teraniaya. Wong sing di Pulau Soro dijabel omahe, utangi enggak sepiro, disusui moro, utangi mek 20 juta, kaulane gak iso nyaur, oh masing regani 150 dijogok, disusui sak karepe wetengi, teraniaya. Donga nang Gusti Allah, dongane tiyang sing ngeten iki mboten ditolak karo Gusti Allah. Orang dilecehkan kehormatannya, nama baiknya dihancurkan, sampai piyambakipun donga nang Gusti Allah diterima karo Gusti Allah. Iki sing pertama. Yang kedua, wa da'watul muslim li akhihi bi dhahril ghaib. Dungane wong Islam marang wong Islam liyane ketika mereka saling berjauhan. Meneng-meneng nggih, meneng-meneng jenengan donga ya Allah.
kancaku sing ana Jakarta muga-muga selamat ora kena corona. Terima kan Gusti Allah, diterima oleh Allah. Kenapa doa yang seperti itu, doa yang jauh itu diterima oleh Allah, doa yang tidak diketahui oleh orang lain itu diterima oleh Allah? Alasannya karena doa itu muncul dari hati yang ikhlas. Donga para rawuh lek wis ikhlas, aras kebuka para rawuh. Tiyang niku bondone urip niku ikhlas. Sampai dikatakan oleh Kanjeng Nabi, yub'atsul mar'u yaumal qiyamati ala qadri niyatihim. Orang-orang itu akan dibangkitkan oleh Allah dari pekuburannya sesuai dengan niat mereka saat hidup di dunia. Maka kula jenengan hati-hati dengan niat. Sering-sering kali diperbaiki niat ini. Niat nang masjid ya apa, niat ngaji ya apa, niat kumpul mbek bojo bagaimana, niat mencari rezeki bagaimana, keluar dari rumah untuk menemui seseorang bagaimana, niat. Karena dengan niat perkara yang kecil dijadikan besar oleh Allah. Karena juga dengan niat perkara yang besar dikecilkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rubba amalin shagirun rubba amalin shagirin tukabbiruhun niyah wa rubba amalin kabirin tusaghiruhun niyah. Nabi mengatakan banyak amal yang kelihatannya besar, pahala besar, tapi nilainya kecil di hadapan Allah gara-gara niatnya salah. Ada kalanya kata Kanjeng Nabi, kelakuannya remeh, cuma nggak didelok kali tiang, kelakuannya mboten didelok-delok kali tiang. Ngambil kotoran dalam masjid, berseni jedingi masjid, ya, ngericiki masjid, seakan-akan nggak dilihat oleh orang. Tapi kalau dilandasi niat yang bagus, jadi besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, salah satunya yang diterima oleh Allah donga niku ngalahaken donga-donga gedhe. Niku ndongakno kanca bala krawa umat Islam yang jauh jenengan ndongaaken, ya Allah. Habib Rizik ya Allah teraniaya hari ini, kuatkan imannya ya Allah. Berikan kemudahan beliau ya Allah. Dungane sampean para rawuh nyampe dumateng Gusti Allah, menggembirakan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seneng Anda akan dicari kelak di hari kiamat, akan mendapatkan syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini para rawuh. Iki ada keistimewaan lagi yang disampaikan oleh Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala alaihi salatu wassalam, idza da'al muslimu li akhihi bi dhahril ghaib. Ketika seseorang muslim mendoakan orang lain tapi orang lain yang didoakan itu tidak tahu, didongakno kanca tapi kancane ora roh. Dungakno bolo-bolone mboten semerap. Maksudnya mboten semerap iku sampean mboten kondo-kondo. Gak mari dungakno terus di WA. Ya. Wis tak dungakno, Jes. Ya, apa munggah haji? Alhamdulillah matur suwun. Apa api iku api, cuma enggak seperti yang disampaikan Nabi ini. Idza da'al muslim li akhihi, nalikane donga wong-wong Islam kanggo dulure liyane bidhahril ghaib, yang dirinya tidak tahu, yang didoakan tidak tahu, qalal malaikat niku sanjang
Lek sampean ndongakno tiang lintu mboten semerap, malaikat sing jawab napa jawabane malaikat? Amin walaka bimislih. Amin, sampean muga-muga ya kaya ngono. Masyaallah. Saiki sampean ndonga dhewe kanggo awake dhewe nang Gusti Allah. Ya kurang mesti diterima. Tapi lek sampean ndongakno wong liya, sebagaimana jenengan ndongakno awake dhewe, terus diamini karo malaikat, beda lagi harganya. Sebab amine malaikat pasti mustajab. Aminnya malaikat akan diterima oleh Allah. Maka diperbanyak mendoakan orang, dan hati-hati jangan mendoakan jelek orang lain. Sebab nggih sami mawon, ndongakno elek ya diamini karo malaikat, ndongakno apik diamini karo malaikat, nggih sing sae ndongakno sing sae mawon. Ngoten nggih. Mugi-mugi apa ingkang kula sampaikan niki wonten faedah lan manfaatipun. Semuanya kita yang hadir diampuni dosa oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua yang hadir, yang mendengarkan pengajian ini dimanapun mereka berada, mudah-mudahan diangkat derajatnya oleh Allah, dijauhkan dari segala macam penyakit, mau baik lahir maupun batin, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi kekuatan iman oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi panjang umur dan barokah hidupnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita apabila diundang oleh Allah, diundang dalam kondisi husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kunyatin shalihah. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.